China International Communication Group, Institute International Studies and Advanced Training, CICG ISAT, nu'udar instituisaun edukasaun no treinamentu ba kuadru nasionál, parte importante husi projetu CICG nian ne'ebé ho títulu Hakbesik Xina ba Mundu. China International Communication Group ka CICG maka organizasaun Xina ne'ebé foka ba komunikasaun internasionál, troka informasaun, kultura no promosaun komprensaun entre povu. Tanba ne'e governu rai rua oras ne'e foka mós ba dezenvolvimentu média no komunikasaun. Iha loron 10 fulan Juñu tinan 2026, CICG hamutuk ho ASEAN China Center organiza fórum média iha Shenyang, Xina ne'ebé partisipa husi RTTL EP ho tema kona-ba média no ASEAN China Comprehensive Strategic Partnership. Programa ne'e promove troka konteúdu, produsaun dokumentáriu, storytelling multilíngua no kooperasaun entre média Xina no nasaun ASEAN sira. Nune'e iha fulan Jullu tinan 2026, CICG liuhusi ninia Institute of International Studies and Advanced Training organiza programa formasaun ba jornalista timoroan 24 husi Timor-Leste, mai husi Tatoli hamutuk na'in hitu, no seluk mai husi RTTL, TVE, GMN, Timor Post, STL no seluk tan. Formasaun ne'e la'o durante semana tolu, ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho CICG, hodi foka ba dezenvolvimentu jornalizmu, kultura, istória, ekonomia no seluk tan. Kooperasaun ida-ne'e komplementa relasaun bilaterál Timor-Leste no Xina, ne'ebé iha tinan 2024 eleva ba Comprehensive Strategic Partnership. Iha serimónia despedida ba jornalista na'in 24 ne'e iha Palásiu Governu Dili, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, husu ba jornalista hirak ne'e atu uza oportunidade hodi aprende atu hadi'a servisu jornalizmu nian iha futuru. Hanesan treinamentu ou semináriu ne'ebé relasiona ho transformasaun dijitál, ho konverjénsia média, ne'ebé Xina sei fó durante sira-nia treinamentu iha Beijing, iha Xina. Tantu iha matérias ne'ebé ke fó husi profesór, doutór sira, i nune'e bele fortifika liután esperiénsia iha kapasidade, bele dehan kapasidade profisionál ho tékniku iha área jornalizmu nian. Jornalista hirak ne'e desloka ba Xina iha loron 16 fulan Jullu tinan 2026, hodi tuir semináriu no formasaun hahú iha loron 16 fulan hanesan ho semináriu ne'ebé foka ba dezenvolvimentu jornalizmu Xina modernu iha Beijing. Semináriu ne'e abertura husi Diretór Adjuntu CICG, Zhu Zhonggu, iha salaun Jiguang Building, Hotel Jiu, Beijing, Xina. In recent years, guided by the Belt and Road Initiative and the China-ASEAN Cooperation Framework, China and Timor-Leste have remained sincere friends and worked hand in hand toward common development. In particular, in July 2024, President Xi Jinping and President José Ramos-Horta held a historic meeting in Beijing, during which the two leaders announced the elevation of bilateral relations to a comprehensive strategic partnership, injecting strong impetus into bilateral cooperation. This year marks the 35th anniversary of the establishment of dialogue relations between China and ASEAN. As a new member of ASEAN, Timor-Leste is embracing new opportunities to participate in regional development. Xefe ekipa delegasaun jornalista Timor-Leste, Augusto Sarmento dos Reis hateten, prezensa jornalista Timor-Leste iha Beijing, Xina, bazeia ba pedidu ne'ebé simu husi Embaixada Xina, ne'ebé servisu hamutuk ho SECOMS. I objetivu iha ne'e ita atu hetan formasaun, liuliu semináriu sira, ho expert, liuliu ema espesialista sira, ema sira ne'ebé iha esperiénsia aas iha mundu jornalizmu. I konteúdu ne'ebé maka jornalista timoroan sira sei aprende maka kona-ba Xina modernu, oinsá Xina bele dezenvolve an, husi pasadu to'o prezente ita jornalista sira haree rasik sira-nia dezenvolvimentu ne'e to'o ona iha nivel ida ne'ebé. Agradese ba governu xinés, nune'e mós governu Timor-Leste, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé maka disponibiliza jornalista sira mai tuir hela formasaun ka semináriu iha Xina. Programa ida-ne'e importante tebes ba jornalista sira. Ho ninia objetivu sentrál maka oinsá bele enrikese koñesimentu jornalista timoroan sira iha área hotu-hotu, múltiplos setores. Iha loron hanesan jornalista sira aprende kona-ba situasaun nasionál no kultura tradisaun Xina no prinsípiu sentrál no asuntu toma desizaun diplomasia iha Xina. Iha loron daruak jornalista sira kontinua partisipa semináriu ne'ebé aprezenta matéria kona-ba prinsípiu nukleár no asuntu toma desizaun husi diplomasia Xina nian no asiste direta aprezentasaun kultura Xina nian iha Beijing. Iha loron 18 fulan Jullu tinan 2026, jornalista sira rona esperiénsia husi Vise-Diretór Peskizadór Institutu Estudu Aziátiku Universidade Asuntu Estranjeiru Xina, Yang Wei, kona-ba konstrui komunidade Xina-ASEAN ho futuru ne'ebé fahe hamutuk, no mós partisipa palestra interasaun entre dezenvolvimentu Xina nian no komunikasaun jornalístika. Iha loron 19 fulan Jullu tinan hanesan partisipa palestra kona-ba dezenvolvimentu agrikultura sustentável no mós dezenvolvimentu no responsabilidade sosiál husi média Xina nian. Nune'e iha loron 20 fulan Jullu, jornalista sira aprende kona-ba relatóriu notísia internasionál, kooperasaun dezenvolvimentu internasionál Xina nian iha era foun. Iha loron 21, jornalista sira hala'o vizita ba CICG Ázia Pasífiku kona-ba dezenvolvimentu komunikasaun husi China Report ba ASEAN. Iha loron 22 fulan Jullu, aprende kona-ba inovasaun no prátika husi média online Xina nian, maibé iha loron 23 hala'o vizita ba Muzeu Komunista nian no Sentru Prezente Artezanatu Sentrál. Ita mai haree iha muzeu nasionál ida iha Beijing, ne'ebé konserva patrimóniu istóriku sira. Katak patrimóniu istóriku sira-ne'e kompostu husi istória ne'ebé husi nasaun Xina, espesialmente iha sidade ne'ebé ita vizita, Beijing, iha ne'e, ita haree katak iha fatin ne'e, nia ho ninia istória rasik, katak iha sidade provínsia hotu-hotu iha ninia muzeu para hodi konserva memória istória sira ne'ebé iha husi dinastia sira ne'ebé governa ou ukun iha Xina husi dékada hira to'o mai ohin loron ne'e. Entaun, ohin ita haree katak ezibisaun sira-ne'e iha artístika oioin maka konserva iha ne'ebá. Se ita haree iha ninia, ita bá uitoan ninia istória, nia harii konstrusaun ba iha fatin muzeu ida-ne'e, iha kedas inísiu ne'e atu hahú, i iha tinan 1953. Depois ne'e hahú inísiu oinsá atu konstrusaun ba konservasaun patrimóniu istóriku sira ne'ebé iha Xina iha. I nia hahú estabelese oinsá atu loke ba públiku ne'e iha 1981. I ohin karik ita hotu vizita ba fatin, ita haree atu hotu nia matan. Iha ne'ebá ne'e istória sira ne'ebé lori oinsá Xina bele sai nasaun ida, ho nia pasajen istóriku sira ne'ebé iha. I artístika sira ne'ebé iha ezibisaun ne'e aprezenta, mostra katak ida-ne'e maka istória no lala'ok ne'ebé Xina ninia prosesu tomak ba to'o sira ohin sai hanesan nasaun ne'ebé modernu, nasaun ne'ebé avansadu iha mundu. Saida mak ita hetan iha ne'e, ita bele haree ho matan oinsá para ita-nia servisu sira hanesan jornalista, hanesan ha'u hanesan jornalista, fila ba Timor-Leste, oinsá bele hakerek artigu ruma ou informasaun ruma, ita bele kontribui mós husi ita-nia artikel sira ne'ebé ita hakerek, ita-nia informasaun sira ne'ebé ita hakerek, bele kontribui mós ba iha konservasaun ba patrimóniu ne'ebé konsidera sasán sira ne'ebé istóriku ne'e, sasán patrimóniu Estadu ona. Entaun ita haree ne'ebá ke iha ai ruma sira tau iha konservasaun, fatuk sira sira tau, iha mós roupa sira ne'ebé utiliza sira tau. Signifika ita-nian ka, ita dehan katak Muzeu Rezisténsia ita-nian. Entaun, husi ida-ne'e manifesta katak sítiu turístiku ida, ou destinasaun turístika ida mós, husi muzeu ne'e bele dada ema públiku nasionál no públiku internasionál sira-nia atensaun hodi sai, hodi bele vizita. Katak sira atu hatene kona-ba istória Timor, aberó Timor-Leste karik, sira la presiza bá atu husu ba ema ida-ida, maibé sira bá de'it sentru ne'ebé iha, katak sira bá iha Muzeu Rezisténsia, sira bele hatene, haree hodi matan, lee mós istória sira ne'ebé ita konserva husi revista ou livru sira ne'ebé ita prodús, sira mós bele haree saida maka ita iha. Enkuantu iha loron 24 jornalista sira partisipa iha semináriu diálogu Juventude Xina-ASEAN kona-ba inovasaun no dezenvolvimentu iha Xina. Iha loron 25 fulan Jullu, delegasaun jornalista husi Beijing hala'o viajen ba provínsia Guangxi, Nanning, hafoin kontinua hala'o vizita ba Sanjie Liangjiang no esperiénsia kultura Akademia Xinhui. Iha loron 24 fulan hanesan, hala'o vizita ba Sentru Kooperasaun Aplikasaun Artifisiál Intelijénsia ka AI, Xina-ASEAN, no vizita foho Xinshui. Aleinde ne'e, tuir semináriu iha Eskola Komunikasaun Internasionál Universidade Nasionál Guangxi Minzu. Iha loron 27 fulan Jullu, hala'o vizita ba sala espozisaun Portu Golfo Beibu, Korredór Komérsiu Internasionál Tasi Terra Foun, Grupu Portu Internasionál Golfo Beibu Guangxi, no vizita estasaun rádiu televizaun Guangxi no seluk tan. Iha loron 28 to'o loron 30 fulan Jullu tinan 2026, jornalista na'in 24 hala'o vizita ba kompañia teknolojia AI, fábrika manufatura matenek illa, ba munisípiu autónomu Sanzhong Dong, vizita suku Dong Chengyang, hodi haree direta kultura Dong. Iha loron 1 to'o loron 4 fulan Agostu, jornalista sira tuir semináriu kona-ba empreza Xina no komunikasaun média transfronteira iha kadeia indústria globál. Simpóziu livru no pensamentu Xi Jinping, prátika aplikasaun média foun iha era AI, no ikus taka ho teste ba jornalista sira kona-ba sira-nia prezensa durante iha Beijing, Xina. Iha loron 4 fulan Agostu, Komisaun Organizadora CICG enserra formasaun hodi atribui sertifikadu ba jornalista na'in 24. Diretór CICG ISAT, Lin Hentian hateten, semináriu ba profisionál média Timor-Leste ne'e hatudu amizade no kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste. First, on behalf of the Institute for International Studies and Advanced Training of CICG, I would like to extend my warmest congratulations to the 24 friends from Timor-Leste who have successfully completed this program, and my heartfelt thanks to the Chinese experts and staff whose dedication made this training possible. Centered on the essence of Xi Jinping, the governance of China, and on key issues in China-Timor-Leste cooperation, we engage in productive exchanges. Drawing on your deep professional expertise and keen insight, all of you shared valuable perspectives and experiences from the Timor-Leste perspective, contributing precious wisdom to deepening mutual understanding between our two countries. The end of this program is not an ending, but a new starting point. We look forward to continuing to deepen exchanges and cooperation with all of your media friends from Timor-Leste, working together to tell good stories of China-Timor-Leste friendship and China-ASEAN cooperation, and contributing our strengths to building an even closer China-Timor-Leste community with a shared future, and to helping Timor-Leste further integrate into regional development cooperation. We also look forward to seeing all of you. Xefe delegasaun jornalista Timor-Leste, Augusto Sarmento, agradese ba governu Timor-Leste no governu Xina hodi fó oportunidade ba jornalista sira hodi aprende no fahe esperiénsia ba malu. Formasaun ne'e hala'o ho teoria no prátika. Iha teoria, jornalista sira aprende kona-ba Xina nia istória, Xina nia polítika, Xina nia dezenvolvimentu, Xina nia polítika relasaun internasionál, iha nivel polítika no mós komérsiu. Enkuantu iha prátika, ita-nia jornalista sira halo estudu ba terrenu, ita bá vizita sidade, provínsia Guangxi, iha sidade Nanning, jornalista sira bá haree ho matan kona-ba kooperasaun Xina ho ASEAN, liuliu iha artifisiál intelijénsia. Ida seluk maka iha área komérsiu ninian maka transporte. Iha ne'ebá jornalista sira mós bá haree portu iha Guangxi ida ne'ebé halo koneksaun transporte ASEAN, Xina no mundu. Ida seluk, jornalista sira mós halo viajen ba Liuzhou. Iha ne'ebá jornalista sira iha esperiénsia direta ho transporte modernu, fast speed train. No mós iha esperiénsia ne'e rasik jornalista sira bá haree oinsá governu Xina halo protesaun ba ekolojia. Ida seluk, Xina kontinua respeita, prezerva kultura suku sira ne'ebé minoria ne'ebé lokaliza iha fatin izoladu. Ida-ne'e hatudu katak Xina nia prosesu dezenvolvimentu integradu, inkluzivu, no envolve ema hotu husi tantu dezenvolvimentu ne'e, ita bele dehan katak hala'o ba parte hotu-hotu, la husik parte ida iha kotuk. Tanba ne'e mós iha Beijing, jornalista sira mós halo vizita ba muzeu sira hodi hatene realidade Xina ninian, iha pasadu no prezente, liuliu dezenvolvimentu. Ita haree katak ohin loron Xina avansu tebetebes. Vise-Prezidente Asuntu Média no Jornalístiku Ajénsia Tatoli IP, Zezito da Silva, informa prezensa jornalista sira iha Xina hanesan oportunidade ba jornalista atu aprende, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu média iha Timor-Leste. Oportunidade ka disponibilidade ida-ne'e bele lori ami oinsá atu hateke dook. Tanba papél jornalista ne'e importante la halimar iha dezenvolvimentu rai ida nian. Tanba observasaun sira ka matéria lubuk ida ne'ebé mak jornalista sira aprende ne'e hanesan fasilita para karik jornalista sira oinsá koñese, no oinsá bele halo ninia planu kobertura ida di'ak, oinsá atu halo reportajen sira kona-ba sítiu turizmu, istória sira, tanba ida-ne'e maka oinsá lori jornalista sira-ne'e para atu aprende barak liután kona-ba asuntu sira hanesan ne'e. Iha fatin hanesan, formandu husi RTTL EP, Kika Araújo, orgullu ho formasaun ne'e hodi aprende kona-ba dezenvolvimentu teknolojia. Kontente, kontente, tanba ita bele aprende buat barak liu kona-ba teknolojia modernu, iha parte komunikasaun, no mós liuliu atu halo notísia, iha modernizasaun, utiliza teknolojia AI, ne'ebé mak bele ajuda mós jornalista sira atu hafasil ita-nia servisu, liuliu atu halo kobertura ho live, no hato'o informasaun ne'ebé kredivel ba iha audiénsia. Entretantu, delegasaun jornalista na'in 24 ne'e fila mai Timor-Leste iha loron 6 fulan Agostu tinan 2026.